Sini Dara Ajit Khoroksa news reporter ngai bo khoroksa Thakhwk no Rwchap mung tangsa Rwchap Khwna bo Henerwi Khwna ngai o je Thakhwk Rwchap Khwna mani no norok khwnaini Khorang Bai Khwna to khwna to ge angkai bini Khorang Khwna Belai Khorang to sakha bo tiprai do logo Rwchap Khwna naijagya haipono bo jaga rogo try khaigan kai Belai no hamkamu ngai future bini Khorang rok salsa awai jaga nane khakao gapadi ni bini Khorang khwnaini lena Isa kobonjak bukada hangamo norok to saimana o kapangni besero tongo khiri jawaing bai Rwjagwi tongmanakhe raini mari apa kisah namanya raikani ho kisah kisah khatang rima ano hoi jage siade tumanungba tongmanu jage kapangni besero tongo khili jawaing bai Rwjagwi tongmanakhe raini mari sia